Pung Riakdai. Aram nunc chu. Thukla. Hey. Hey. Tau tu tu nung ni ma. Tan gan ko. Tung ya. Tei la ni bo. Tung le ho kya. Da kum dan non nong a. Zoom. Zoom rang sin di na. Sa kai dano. Kadai cha kero. Happy ni. Ro meng nam sui ni, i lon tung do. Happy yo, happy yo. Ai ni ngai lei tri ni. Ni ko ki me ne. Lui. La ni beng. Lui, tu kan ni lui, ni char kai papra. जल्दी focus करो। जल्दी focus करो। Camera ni la dun. Hei, tu rai tho, dai nang sin tha rai tho. Kum ga. Hi guys. Driver sahab. Come here. Gari thung dam the. Puang lai de. Khu, ngan tar ho. Yes. Lei, ga hak kuma. Ga de, ga de, ba, ha? Oh. Kum machine de ta, rau, rau. Tu ko long. Em, ba, da. Phong nei. Phong a sa ri kum ta. Hey. Hello to Kahulong Church. Logan ai nam ni ro. Ta kum tang da. Dung su mai hai re di. Te tang da da. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ꯫ Han de, katuan ta. Ba, pa ma si. So. Na nun ding si. Nta tuang thiak tho. Niau kai ni, dung ni, hei ya ding ni, ya ding ni, kalai de trang de. Tung khou rei ja sui ma, ro kon de. Okay, good. Pilou pasei, nang rui nzian diangna bammei, aniu rui nzianna bammei, nang ta tuang dai. Baptist Youth Fellowship.